Helo a chroeso i'r gyfres podlediadau am blant. Ym mhob un o'r podlediadau hyn, fe fyddwn yn trin ac yn trafod pynciau sy'n effeithio ar blant a phobl ifanc yng Nghymru heddiw, yn ogystal â chael clywed eu barn nhw ar y materion sydd yn effeithio arnynt. Yn y bodlediad yma, byddem yn trafod sut y mae plant yn caffael iaith. Byddem yn ceisio deall sut y mae plant yn dod i ddeall ieithoedd, beth sydd yn ei cefnogi i wneud hynny, a beth sydd yn arbennig am sefyllfa plant yng Nghymru o ran defnyddio mwy nag un iaith. Dr Nia Young ydw i, darlithydd mewn astudiaethau plentyndod ac ieuenctid ym Mhrifysgol Bangor. A gad ni gyfarfod y rhai sydd am rannu eu profiad a'i harbenigedd efo ni. Helo, Enlli Thomas dwi, a dwi ym Mhrifysgol Bangor yn yr Ysgol Gwyddora Addysgol. Mae nghefndir i mewn ymchwil yn ymchwilio ar sut mae plant yn caffael y Gymraeg a hefyd wrth gwrs gan bod nhw'n siarad Cymraeg, maen nhw hefyd yn siarad Saesneg, felly mae gennau diddordeb mawr mewn dwyieithrwydd. Helo, Alaw Humphreys dwi, a dwi'n gweithio i Mudiad Meithrin, a dwi'n rhan o dîm sy'n gweithio ar gynllun trochi iaith Croesi'r Bont. Felly diddordeb mawr yn y modd mae plant bach yn caffael yr iaith yn ei blynyddoedd cynnar. Helo, Esill Hywel Evans. Dwi'n newydd ymuno efo tîm Prifysgol Bangor efo'r tîm astudiaethau plentyndod a ieuenctid, ond nghefndir i yn y blynyddoedd dwytha dwi wedi bod yn gweithio fel athrawes ymgynghorol y Gymraeg hefo ysgolion Conwy. Owain Gethin, pennaeth ysgol Dyffryn Conwy, da ni'n ysgol sydd yn mynd ar lwybr cyffroes ar hyn o bryd yn symud i fod yn ysgol categori 3 ysgol Gymraeg, ond hefyd felly yn ystyried trochi ieithyddol yn rhywbeth hanfodol fel rhan o'r daith yna wrth symud ymlaen. Diolch Marian. Ac felly, y cwestiwn cyntaf efalle ydy, ni cael ychydig o drafod sut yn union mae plant yn ddod i ddatblygu eu sgiliau dwyieithog nhw os gwelwch yn dda. Wel, un o'r pethau yn amlwg sydd yn angenrheidiol os yw rwy'n isio dysgu iaith ydy bod nhw yn cael i'w trochi mewn iaith, bod nhw'n clywed iaith, bod nhw yn gweld iaith, bod nhw yn cael anogaeth i ddefnyddio iaith hefyd. Ac wrth gwrs mewn sefyllfa iaith leiafrifol, mae cael gafal neu cael at yr iaith darged yr iaith leiafrifol yn anoddach na chael at yr iaith fwyafrifol. A dyna lle mae y ddwy iaith yn aml iawn yn cystadlu yn erbyn ei gilydd. Ond dyna pam mae modela trochi ac ati a pethau sydd yn digwydd yn y sector addysg cyn oed ysgol ag ar ôl ysgol wedyn yn allweddol yn achos mae o'n rhoi y cyfle yna i blant jyst glywed a bod yn rhan o'r byd sydd yn sgwrsio yn yr iaith honno. Felly pan mae rwy'n yn ddwyieithog, mae o'n anoddach, mae'r ddwy iaith yn cystadlu, ond cael mynediad i'r iaith ydy'r peth allweddol ynde. Felly cael clywed digon o sgwrsio yn yr iaith Gymraeg, mae hynna'n bwysig o'r cychwyn cyntaf. Felly, sut dyn ni'n cefnogi hynny ar hyn o bryd? Wel, drwy weithio fo Mudiad Meithrin, da ni yn cael y wefr yn ddyddiol o weld plant bach yn cael o'i gweld nhw a'i clywed nhw'n cael eu trochi yn yr iaith a cael mynediad am y tro cyntaf i'r iaith felly. Mae'n holl bwysig i ni bod ni yn eu trochi nhw o'r eiliad maen nhw'n dod i mewn i'r cylch a da ni'n pwysleisio yn staff bod rhaid iddyn nhw fod yn actorion yn ddyddiol, bod rhaid iddyn nhw fod yn eu trochi nhw ond yn dangos ystyr drwy ystym a phrop. Felly mae yna lawer o hwyl i gael wrth gyflwyno plant o'r funud y do nhw drwy ddrws y cylch os ydyn nhw yn blant bach o gartrefi di-Gymraeg ynde. Dwi'n meddwl o safbwynt erbyn dod i'r ysgol uwchradd, mae pethau falla mewn llefydd gwahanol. Da ni siarad y fanna pan maen nhw'n dod i fewn i'r Mudiad Meithrin. Maen nhw i gyd mewn lle eitha tebyg, ella rhaid i dod o gartrefi Cymraeg, rhaid i dod o gartrefi Saesneg yn y blaen. Ond yn yr uwchradd mae gennym ni ystod eang o rei sydd wedi mewnfudo i'r ardal, rhei hyd yn oed i mewnfudo dros y dŵr i Gymru ac felly mewn ffordd mae gennym ni bobl ifanc mewn llefydd gwahanol ar y daith, felly mae'r trochi wedyn yn cael ei wahaniaethu yn aml iawn yn dibynnu'n llwyr ar anghenion y bobl ifanc
ac fel da ni wedi sôn yn fanna, dwi'n meddwl bod hwnna'n ffordd dda, yr athrawon yn actorion. Dwi'n meddwl bod o mor bwysig bod yr athrawon yn hybu ac efo angerdd tuag at y iaith fel man cychwyn, oherwydd os dydi'r athrawon ddim yn anerddol am yr hyn maen nhw'n neud, mewn ffordd mae o'n frwydr ychwanegol os dyn nhw'n gweld o yn dasg heriol o fod yn trochi bobl ifanc. Felly mae cael yr athrawon profiadol yna yn sicr yn bwysig, dwi'n teimlo, a bod nhw'n gallu datblygu perthynas yn gyflym iawn efo'r bobl ifanc. Fel bod nhw'n teimlo'n eitha cartrefol i fod yn dysgu iaith newydd, oherwydd dwi'n meddwl pa bynnag iaith da chi'n dysgu, ddim jyst y Gymraeg, ond dwi'n meddwl mae rhaid chi fod yn gartrefol efo yr hyn da chi isio gwneud ac yn bwriadu wneud, a bod y disgwyliadau yn cael ei gosod, ac mewn ffordd weithiau oes mae eisiau sicrhau disgwyliadau uchel, ond ar yr un pryd mae rhaid i nhw fod yn disgwyliadau mae bobl ifanc yn gallu cyrraedd a gallu cyflawni a llwyddo, oherwydd da ni gyd yn gwybod faint o weithiau da ni wedi bod mewn sgwrs efo oedolyn a da ni wedi, mae'n rei wastad yn dweud, na i ddeud hyn yn Saesneg wrthach chdi rwan fydd o'n haws. Wel, yndi mae o'n haws, ond dydy o ddim yn helpu nhw i gaffael iaith newydd na chdi. Dwi'n meddwl, yn dilyn yn sgwrs ni hefo'r dysgwyr yn Dyffryn Conwy, dwi'n meddwl mae atgyfnerthu be mae Gethin newydd ddeud, mae dylanwad yr staff yn elfennol i'r agwedd a hyder y dysgwyr. A mae hynny'n cychwyn o oed ifanc iawn yn y cylch hefyd. Mae dylanwad y staff yn elfennol a mae hynny'n cael effaith tymor hir ar y dysgwyr. Maen nhw'n cofio yr athro yna, y person yna gafodd y dylanwad arnyn nhw yn ystod eu taith drochi felly. Felly beth am i ni glywed beth oedd gan y blant i'w ddeud? Beth sydd wedi helpu chi genod i ddysgu siarad Cymraeg? Ffrindiau. Clywed o, eto ac eto. Miss Williams. Miss Williams di'ch athrawes chi yn yr ysgol. Be mae hi'n neud i'ch helpu chi? Mae'n gwersi yn hwyl, so makes it easier. Mae hi'n neud hyder i fi. Athrawes, siarad efo athrawes yn Gymraeg. Be di'r peth gorau am ddysgu Cymraeg? Ti'n gallu siarad gyda ffrindiau yn Cymraeg ac mam yn adre. Ydych chi'n meddwl bod dysgu Cymraeg yn yr ysgol yn ddigon i chi ddefnyddio y Gymraeg? Mae yna lot o pobl Cymraeg. Mae'r Gymraeg i chi rwan yn iaith ysgol, ond ydy o hefyd yn iaith tu allan i'r ysgol? Dwi'n siarad tipyn bach efo pobl sy'n gweithio mewn siop bach. Dwi'n siarad dipyn bach efo pobl yn clwb. Yn y chipi dwi'n cael ffrind ac yn siarad Cymraeg efo gilydd. Felly pa mor bwysig ydy'r dewis o gyd-destun wrth addysgu iaith i blant? Be sy'n hollol allweddol hefyd wrth gwrs ydy bod be bynnag maen nhw'n ddysgu yn berthnasol i'w bywydau nhw hefyd ynde. Felly mae'r ieithwedd angen bod yn ieithwedd maen nhw yn mynd i fod isio defnyddio, achos os dyn nhw'n mynd i fod yn dysgu enwedig siaradwyr sydd yn dydyn ni siaradwyr newydd, maen nhw'n dysgu o'r newydd. Da ni'n helpu nhw adeiladu brawddegau ac yn y blaen, ond mae rhaid i'r brawddegau yna fod efo pwrpas, maen nhw'n gorfod fod yn brawddegau, maen nhw'n mynd i fod isio i'w lleisio, isio i'w defnyddio efo pobl eraill, a felly mae'n bwysig hefyd yn dydy dewis adethol y math o enghreifftiau da ni'n gosod i'r disgyblion hefyd, a bod nhw hefyd yn rhan o adeiladu yr enghreifftiau hynny hynna'n hefyd yn bod llais y dysgwr yna yn gry o ran be maen nhw isio bod yn dysgu siarad amdano fo. Mae bywyd pobl ifanc yn symud yn ei flaen mor gyflym, dydy o byd tebyg i beth yn bywydau ni. Da ni'n rili'n gwybod be maen nhw'n licio sôn amdano ymysg ei gilydd, felly mae rhaid iddo fo mewn ffordd fod yn berthnasol hefyd yn does, fel bod nhw'n cydio yn yr iaith ac yn gwneud ymdrech i'w defnyddio hi. Mae'n wych clywed hynny yn lle, achos byrdwn cynllun Croesi'r Bont ydy pa mor effeithiol ydy dysgu patrymau iaith ar gân, ac felly mae gennym ni gnewyllyn
stor o ganeuon wedi'w creu'n arbennig ar gyfer y pwrpas hwn a patrymau iaith ydyn nhw. Mae'r caneuon wedi cyfansoddi'n bwrpasol ar gyfer hynny a patrymau iaith mae'r plant bach yn ei defnyddio yn gyson, yn ddyddiol o fewn y cylch a gobeithio wedyn yn gallu trosglwyddo hynny i'r cartra ac i'w chwarae ynde. Felly da ni'n cytuno'n llwyr a chdi'n hynny o beth. Ynddi, mae hynny mor allweddol bwysig o'r dechrau un yn dydi. Bod ni'n rhoid y mynediad yma yn hollol gyson iddyn nhw, ond yn bendant da ni wedi profi o fewn y cylchoedd bod nhw'n llwyddo i drosglwyddo'r hyn maen nhw'n ganu, y patrymau iaith hollol syml, ond maen nhw wedyn yn trosglwyddo hynny i'w iaith bob dydd. Wefr i ni oedd clywed hogan fach neu clywed aelod o staff ynghylch Llangollen, dwi'n meddwl oedd hynny, yn deud bod na eneth fach oedd o gartra, un gair o Gymraeg o fewn y cartra, ond oherwydd y gan oedd hi wedi bod yn arfer ganu, mi ddoth i at yr aelod o staff un bore a gofyn, sut wyt ti'n teimlo heddiw Aunty Becky? Ond na chdi gwestiwn hir, ond mae'n dangos pa mor effeithiol oedd dysgu'r gan sut wyt ti'n teimlo heddiw yn ei hanes bach hi. Dwi'n meddwl bod hynna hefyd yn dod i fewn, mae'r canu yn bwysig o'r ochr diwylliant Cymru hefyd, dwi'n teimlo, oherwydd be mae rhaid i ni allu gael ydy bobl ifanc sydd yn dod yn rhan o ddiwylliant Cymreig, dim caffael iaith di'r unig beth maen nhw'n neud yn fama, boed o yn fechgyn neu genod yn mynd i chwarae yn y tîm rygbi neu pêl-droed, ydyn nhw'n gallu cyfathrebu trwy gyfrwng y Gymraeg efo'r tîm pêl-droed, neu bod nhw'n cymryd rhan wedyn mewn eisteddfoda a pethau diwylliannol eraill. Felly dwi'n meddwl bod cael nhw i arfer efo'r diwylliant o ganu na'n ifanc wedyn a rhoi blas iddyn nhw wedyn o'n yr uwchradd neu nes ymlaen yr ysgol gynradd o brofiadau diwylliannol maen nhw'n gallu cymryd rhan yn efo, iddyn nhw fod yn rhan gyflawn wedyn o'r gymuned mewn ffordd, ddim jyst yn gallu siarad iaith newydd, ond bod nhw'n gallu cyfrannu'n ddiwylliannol de. Ie, mae hwnna'n yn bwynt pwysig ofnadwy yn dydi, achos mae fatha yr cysyniad na o normaleiddio Cymreicdod ynde, achos mae nhw'n bobl ifanc sydd yn cael eu magu yng Nghymru ac mae'r Cymreicdod o'i cwmpas nhw, ond i nifer ohonyn nhw dydyn nhw ddim yn gweld hwnnw na chdi ac weithiau mae yna rhai sydd falla ddim efo llawer o gariad ag at yr iaith yn gweld na cwbl ydi Cymreicdod ydi'r iaith a wedyn mae yna rei eraill wedyn sydd yn fodlon ymwneud efo elfenna o Gymreicdod ond bod yr iaith ddim mor bwysig iddyn nhw a wedyn mae rei eraill wedyn yn gweld yr cyfan drwy un lens a mae'n allweddol yn dydi bod pawb yn cael y cyfle i fod yn rhan o hynny sydd bynnag maen nhw yn ffafrio bod yn rhan o hynny lle, ond na'n sicr mae'r elfen o normaleiddio ydi ond neud yn siŵr bod unigolion yn sylweddoli tydi'r Gymraeg ddim just yn bwnc da ni yn dysgu yn yr ysgol, mae'r iaith mae iaith yn gyfathrebu, mae o'n rhan o fywyd, mae'n rhan o fywyd a Chymreicdod Cymru yn dydi a gyntaf maen nhw'n gweld hynny ac falla yn teimlo bod nhw'n siŵr bod yn rhan o hynny yna mae'r llwyddiant ieithyddol na wedyn yn dod yn llawer iawn haws. Oes yna tensiynau falle rhwng, ydych chi'n sôn amdan pobl ifanc yn creu iaith nhw eu hunain a dwi'n meddwl dwi'n iawn yn deud mae pobl ifanc sydd yn cael yr effaith fwyaf ar newidiadau mewn iaith nhw sydd yn datblygu'r geiriau newydd. Does ddim sôn mai merched yn ei arddegau sydd yn datblygu geiriau newydd mwyaf aml trwy'r ffordd nhw'n cyfathrebu. Os ydyn nhw felly yn datblygu'r iaith, os yna tensiwn rhwng yr esblygiad naturiol hynny a'r angen i ddiogelu iaith sydd yn iaith lleiafrifol? Wel, mae yna wastad tensiwn does rhwng iaith lafar a iaith ysgrifenedig a dwi'n meddwl na dyna, dwi'n meddwl bod yn allweddol bod ni yn addysgu plant. Mae'r cwricwlwm newydd, mae yna ddarn o'r cwricwlwm newydd sydd isio sicrhau bod plant yn dall gwahanol genres ieithyddol. Hynny ydy bod nhw'n gallu gweld yr amrywiaeth anferthol sy'n mewn iaith. Dydy rwy'n ddim jyst yn dysgu un iaith ac un model. Mae bob iaith efo gwahanol fodela dibynnu efo pwy da ni'n siarad, pam da ni'n siarad, i ba bwrpas ac yn y blaen. A mae'n allweddol bod plant yn cael y cyfle i archwilio hynny mwyn iddyn nhw fedru gweld bod beth sydd yn cael ei ddefnyddio ar lafar mewn un cyd-destun falla ddim yn gweddu i fod yn y cyd-destun ysgrifenedig er enghraifft. Ac dwi'n meddwl bod na
ma' 'na drafodaeth wedi bod yn yr ymchwil ers tro yn p'run ydi'r Gymraeg yn iaith daiglosig, a be di iaith daiglosig ydi iaith lle ma' 'na ddwy ffurf ieithyddol sydd mor annhebyg, mae'n bron iawn bod nhw ddwy iaith wahanol, a mae yna rhai wedi bod yn dadla bod yr gwahaniaeth rhwng y iaith lafar a'r iaith ysgrifenedig mor wahanol i rai unigolion, mae o fel dwy iaith ar wahân. Ond mae yna rei eraill wedyn yn deud na achos dydyn nhw ddim digon annhebyg iddyn nhw fod yn ddaiglosig, iddyn nhw fod yn ddwy iaith ar wahân. Ond dwi'n meddwl pa mae rhywun yn dŵad ato fo fel dysgwr, mae'n siŵr bod yr gwahaniaethau yna, mae o'n anodd yn dydi sylweddoli, wel dwi'n cael deud hynna ond dwi'n cael ei sgwennu fo neu be bynnag, felly dwi'n meddwl bod y gwestiwn di yn ehangach na just prynau ydi o'i wneud efo sut mae'r iaith yn esblygu ac os yna broblem efo, wrth gwrs mae bob iaith yn esblygu ac mae ieithoedd, da ni'n gweld ieithoedd yn esblygu'n gyflymach dyddiau yma achos bod ni yn gallu cofnodi pethau llawer iawn haws yn yr amser a fu dim ond drwy ysgrifen oedden ni'n cofnodi unrhyw iaith ac felly mae gweld yr esblygiad yna wedi bod yn araf ofnadwy dros y canrifoedd mewn ffordd, ond bellach da ni'n gweld mae geiriau oedden ni'n meddwl oedd yn golygu rhywbeth pan oedden ni'n tyfu fyny yn golygu rhywbeth hollol wahanol i bobl ifanc rwan sydd yn tyfu fyny a mae'r newidiadau yna yn gyflym iawn yn dydi, felly dwi'n meddwl bod hwnna mae o'n gwestiwn pwysig dwi'n meddwl, ond fel dwi'n deud dwi'n meddwl bod y cwricwlwm efo lle i ni fod yn mynd ar ôl esblygiad iaith, bod plant yn sylweddoli hefyd bod ieithoedd yn esblygu, da ni wedi esblygu y system dreiglo yndo, gan bod y Gymraeg ddim efo y sŵn ch, da ni'n treiglo pan da ni'n deud chips, lle mae dy jips da ni di bathu da ni di yn hytrach na bod ni just yn defnyddio geiriau Saesneg a fel ag y ma nhw da ni di benthyg nhw ond da ni hefyd wedi Cymreicio nhw da ni di slotio nhw fewn i system ramadegol unigryw sydd ganddo ni yn y Gymraeg, felly mae ieithoedd yn esblygu ond dydy'r esblygiad yna ddim wastad yn golygu bod na ddirywiad neu rhywbeth felly de. Dwi hefyd yn gweld o ddiddorol yn wedi erbyn yr uwchradd pan mae geirfa yn ehanu ac yn amlwg mae yna lot fwy o eirfa pynciol arbenigol. Mae dal yn ddiddorol ac mae'n enghraifft yn un o'r clips gynnon ni gan y bobl ifanc lle mae gynnon nhw'r awch na hefyd i fod yn ymwybodol yn y Gymraeg wedi ystyr geiria sydd yn eitha cymhleth yna, dwi'n meddwl bod prosesu yn un gair sydd wedi cael ei gyfeirio ato fo, ond fwy na hynny yn aml iawn mae gynnon nhw'r awch na i wybod be di ystyr hynna'n Gymraeg am geiria termau penodol maen nhw isio bod yn gywir y diddordeb na fel da ni wedi cael trafodaeth yn fanno o ran datblygu iaith, maen nhw dal isio bod yn gwybod be di'r geirfa yna oherwydd yn amlwg erbyn cyrraedd yr sector uwchradd pan da ni'n dod i oedran lle mae eisiau astudio ar gyfer aroliadau, mae rhaid i nhw gael y derminoleg yna'n aml iawn i fod yn gallu llwyddo mewn aroliadau cymwystera, felly mae dal mewn ffordd rhaid parchu a mae bobl ifanc yn gweld hynny os dwi'n gwybod ystyr y term yma neu gath sillafu'r term yna ac yn y blaen mae yna rhyw fath o bryder mewn ffordd dwi ddim felly di caffael digon o dermau pynciol. Yn un o'r clipiau mae yna sôn amdan yr iaith Gymraeg fatha iaith yr ysgol a hefyd iaith cymdeithasol. Wedyn fel un o sirfynwy, iaith yr ysgol oedd y Gymraeg yn ymhrofiad yn gyfan gwbl. Doedd ddim llawer o'r Gymraeg i'w glywed yn y gymdeithas o'n nghwmpas i yn sicr nôl yn 1900 beth bynnag oedd hi pan o'n i yn yr ysgol ynde. A mae yna wedi bod datblygiadau wrth gwrs ers yr hen ddyddiau yna pan o'n i yn yr ysgol, ond oes yna gwahaniaeth felly ymhrofiadau plant os taw y Gymraeg ydi iaith yr ysgol o gymharu efo'r Gymraeg fatha iaith cymdeithasol? Dwi'n meddwl bod yna fyd o wahaniaeth a dwi allai wedi cael profiad o fod mewn dwy ysgol, mewn dwy ardal o fewn yr un sir ond eto byd o wahaniaeth o ran y gymdeithas ynde, herwydd beth sy'n ffodus ar hyn o bryd yma'n Llanrwst, mae'n trochwyr ni di gallu mynd rownd Llanrwst yn mynd o un busnes i llall yn cael profiad o siarad Cymraeg efo pentrefwyr a bobl sy'n rhedeg busnesau yn y dre. Yn anffodus fysa hynna ddim yn bosib fel oeddech chdi'n cyfeirio ato fo fanna at yr ardal ges di dyfagu yn efo a dwi'n siŵr bod yna sawl ardal arall yng Nghymru dydy'r gymdeithas ddim yna yn aml iawn na chdi nhw gael y profiadau fynd o gwmpas siopa yn clywed y Gymraeg, felly dydy'r Gymraeg iddyn nhw
ddim yn iaith y pentre neu'r dref oherwydd dyna 'di'r sefyllfa ar hyn o bryd ynde. Felly mae ysgolion gwahanol efo manteision ieithyddol o fewn y gymdeithas i gymharu â rei er'ill a mewn ffordd dyna'r profiad maen nhw'n gael. Ddim bo' fi'n deud felly bod y rei er'ill ddim yn gallu caffael iaith gystal ydw i, ond mae o'n un adnodd ychwanegol gwerthfawr i bobl ifanc gallu fanteisio arno fo i allu ddysgu'r iaith. Mae'r ddelwedd da ni'n greu o'r iaith Gymraeg mor bwysig o oed ifanc iawn. Da chi'n gwybod bod hi'n iaith fyw, fel ti'n sôn Nia, oedd hi'n iaith ysgol. A mae yna lot o waith yn ysgolion uwchradd ni, yr ysgolion falla lle mae'r Gymraeg yn ail iaith, o ran bod y Gymraeg ddim yn rhywbeth maen nhw'n gael ei ddiodda bron iawn yn ystod i cyfnod ysgol, bod o yn rhywbeth bod hi'n iaith fyw, mae'r ddelwedd, mae gen yr ymarferwyr, fel da ni wedi sôn yn barod, gymaint o ddylanwad. Felly mae'r ddelwedd da ni'n greu o'r iaith a hefyd y gymuned Gymreig yn hynod o bwysig. A mewn gwirionedd ges i'n siomi ar yn ochr ore pan nes i fynd i weld y disgyblion yn Dyffryn Conwy, oedden nhw'n gweld yr iaith fel iaith defnyddiol iawn i gymdeithasu, i siarad efo ffrindiau, ac ar un nifer fawr ohonyn nhw'n fynegi a dweud bod nhw'n defnyddio'r iaith y tu allan i'r ysgol, ac oedd hynny'n hynod o galonogol i glywed gyn ddisgyblion yr ysgol, felly sy'n dod ar daloedd falla ychydig bach mwy Saesnig, oedd o'n wych i glywed. Mae'n ddiddorol dydy, mae yna gymaint o ffactora sydd yn dylanwadu ar sut mae unigolyn yn teimlo am i'w hunaniaeth ei hun o ran iaith ac yn y blaen. Ac oedd yna un darn ymchwil nath un o'r myfyrwyr doethuriaeth wneud ym Mhrifysgol Bangor, Nia Young, nath i holi disgyblion uwchradd mewn ysgolion cyfrwng Saesneg am i'w profiadau nhw o ddysgu Cymraeg ac beth nhw'n licio, beth nhw ddim yn licio am ddysgu Cymraeg ac yn y blaen. Ond oedd yna un cwestiwn yn yr holiadur, oedden ni'n wedi meddwl rhyw lawer am y cwestiwn yma, dwi'n cofio sut oedd y cwestiwn i fod i ddeud y gwir, ond oedd y cwestiwn yn gofyn, ydych chi'n ystyried eich hun yn ddwyieithog? Ac bod swn i'n dweud 90% plus o'r plant yma wedi rhestru lle oedden nhw wedi bod yn dysgu Cymraeg, ac oedden nhw gyd wedi bod yn dysgu rhywfaint o Gymraeg yn y cynradd, oedden nhw gyd yn deud bod nhw yn siarad rhywfaint o Gymraeg rwan, oedden nhw gyd yn deud bod nhw'n cael hyn a hyn o oriau o wersi Cymraeg bob wythnos yn yr ysgol lle. Ond pan oedden ni'n holi, os oedden nhw'n ystyried eu hunan yn ddwyieithog, oedd dros 80% ohonyn nhw yn deud na, dydyn nhw ddim yn gweld eu hunan yn ddwyieithog. Felly mae yna rhywbeth o'i le yna does, mae yna rhywbeth yn fanna. Mae'n swnio fatha bod y plant yna efo rhyw aideoleg o be ydi siaradwr. Ac oherwydd bod nhw yn ailiaith ac ddim yn siaradwyr brodorol, falla dydyn nhw ddim yn teimlo bod nhw'n cael galw hunan yn siaradwyr Cymraeg mwyn gallu deud bod nhw'n ddwyieithog, neu falla dydyn nhw ddim yn ystyried y Gymraeg fel iaith gwahanol i ffordd maen nhw'n dysgu Ffrangeg neu Almaeneg neu be bynnag yn yr ysgol, a mae yna rhywbeth yn fanna dwi'n meddwl da ni angen mynd ar ei ôl o mwyn sicrhau bod y plant ma'n teimlo ac yn cydnabod maen nhw ar daith ieithyddol fel pob arall, a maen nhw'n siaradwyr dwyieithog os nad amlieithog rhai ohonyn nhw ynde, achos mae hwnna yn fyd i bawb yn dydi, ac dwi'n meddwl bod yn rhannol mae o'n neud efo dydw i'm yn cael galw fy hun yn siaradwr Cymraeg. A dwi'n meddwl bod hwnna ydy'r cysyniad na o be di siaradwr, ydy'r ffaith bod rhywun yn gallu cyfathrebu i ryw radda yn golygu bod nhw'n siaradwr, yndi, dwi'n meddwl bod o, ond falle dydyn nhw hunan ddim yn gweld o fel na. Felly mae hwnna rhywbeth da ni eisiau mynd ar ei ôl o, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod mae hynna'n ddiddorol y ffitio fewn hefyd efo rhywbeth arall mae'r bobl ifanc wedi dweud weithio maen nhw'n dallt lot, ond dyn nhw mewn gallu rhoi y iaith at ei gilydd i ateb yn llawn yn ôl. Oherwydd mae'n siŵr hefyd ar oedran ifanc iawn mae plant yn dallt y cyfarwyddiadau megis eistedd i lawr, sefyll ar ei traed a pethau felly, ond fysa nhw byth efallai'n gallu deud rhywbeth yn ôl, a mewn ffordd fatha ti'n deud fan'na, mae'r daith ydi ond mewn ffordd maen nhw'n gallu bod yn rhan o sgwrs
yn y Gymraeg yn gallu clywad mewnoli, ond air ffactor ydy bod rhai, just gofyn y cwestiwn ydw i fama, bod nhw ddim yn cyfri hunan fel bobl dwyieithog yn gallu siarad Cymraeg oherwydd bod nhw ddim yn teimlo felly bod nhw'n gallu ysgrifennu o'n llawn, darllen yn rhugl a siarad yn rhugl, a bod nhw'n yn gweld bod un ffactor yn llawn digon i fod yn berson sydd yn caffael y iaith, ynde? Da ni'n mynd disgwyl bod pawb, a chod, meddwl chi am yr holl oedolion yma sy'n dysgu Cymraeg wan, dwi'n siŵr bod nhw gyd yn gallu siarad Cymraeg, ond dwi'n gwybod faint elfenna'r cyrsiau'r dysgu Cymraeg yma sy'n disgwyl bod nhw'n gallu ysgrifennu traethodau, ynde? Oherwydd ddim dyna di natur dysgu Cymraeg o oedolion, dyn nhw'n neud o i ddysgu iaith i fod yn mynd trwy system addysg na chdi. Na, mae hwnna'n pwynt pwysig yn dydi, ie. Ond dwi'n meddwl dyna lle falla mae'r cwricwlwm newydd efo lle hefyd i sicrhau bod disgyblion yn sylweddoli be di iaith ynde, be di nodweddion ieithyddol, be di gallu deud bod rwy'n yn siaradwr, achos wrth gwrs mae yna ddadla mawr yn does o ran be di bod yn rhugl, pan mae rwy'n defnyddio'r term rhugl, be'n union be da ni'n golygu efo rhugl, be da ni'n golygu efo hyfedredd, be da ni'n golygu efo siaradwr, be da ni'n golygu efo gallu ieithyddol ynde, a mae hynna yn betha, mae academyddion, mae athrawon, mae pawb yn dadla efo'r cysyniadau yna, ond dylen ni fod yn onast efo'r plant a deud, ia, dydyn ni'n siŵr, ac mae'r ffaith bod chdi'n gallu gwneud beth ti'n neud yn hen ddigon ar y funud, ynde, ti ar y daith iaith, ti ar y continiwm ieithyddol yna, a beth ti eisiau neud rwan ydi symud i fyny y continiwm yna, ynde. A dwi'n meddwl bod yn ddiddorol efo cwricwlwm newydd hefyd, mae rhywbeth cyffroes ydy'r iaith arwyddo, oherwydd dydy bob iaith ddim yn gorau bod yn iaith fel da ni'n gwybod sydd yn golygu'r siarad. Dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth ac yn brofiad pwysig i ni roid i'n bobl ifanc efo'r cwricwlwm newydd, bod y iaith arwyddo yn rhywbeth iddyn nhw fod. Ac yn amlwg, da ni'n mynd i disgwyl fod yn gwbl rhugl a gallu arwyddo'n llwyr efo person sydd efo nam cliw ac yn y blaen. Felly, mae'n rhoi blas iddyn nhw ar iaith ydi o'n aml iawn, de? Tybed felly mae hynny allan un o'r rhwystrau y deall yna o beth ydi siaradwr ag ati. Tybed Alaw, pa rhwystrau arall wyt ti'n gweld yn dy waith di o ran plant yn medru caffael i'r iaith Gymraeg? O safbwynt caffael yn gyfan gwbl, neu o safbwynt trochi'n gyfan gwbl, problem fach da ni'n dod ar ei thraws weithiau di bod, mae gennym ni sefyllfa yma yng Nghymru lle da ni hefyd yn dibynnu ar staff sy'n dysgwyr, nid problem ydy hyn, fel ni ail ddeud. Mae gennym ni gyfrifoldeb hefyd i ddatblygu yn staff yn y Gymraeg, llynde. Wrth gwrs mae yna gynifer o gylchoedd, mae angen cynifer o staff erbyn hyn, a mae angen i perswadio nhwtha hefyd mewn ffordd. A mae hynny weithiau'n medru dal pethau nôl, os fedra i fod mor feiddiol a deud hynny lly. Ond mae yna waith perswadio arnyn nhw pa mor effeithiol ydy trochi'n gyfan gwbl, a na ddylen ni fod yn brechdanu mewn ffordd ynde. Felly mae dod dros y gamfa honno mewn ffordd yn her yn ei hun, fel bod y plant ddim yn clywed y Saesneg yng nghanol y Gymraeg, ynde, neu bod nhw'n ailadrodd yn Saesneg, neu i brechdanu o'n y canol mewn ffordd lly. Felly mae hwnnw yn un peth sy'n gallu rhwystro'r plant ar y dechrau, bod nhw yn clywed gormod o'i pamiaeth mewn ffordd, ynde, pan da ni'n trio trosglwyddo yr iaith Gymraeg iddyn nhw. I ni, o fewn yn cylchoedd, mae ei gyd yn hwyl yn dydi. Mae'r plant yn rhy ifanc bron iawn i sylweddoli bod nhw yn y broses o ddysgu iaith newydd. Felly, swn i'n feddwl o fewn y cynradd hyd yn oed, ond yn bendant yn yr uwchradd, mae yna fwy o broblema. Yn naturiol, problema sydd yn dod i mewn i fi o'n safbwynt ni ydy pa ma gyn blant bach broblema iaith yn gyfan gwbl ynde. Bod yna anghenion ieithyddol yna, neu anghenion o ryw fath mewn ffordd lly, neu unrhyw ffactor arall, mae swildod yn naturiol hefyd yn medru atal nhw wedyn rhag bod ar hyder i drio
defnyddio'r iaith o fewn y cylch ac yn bendant o tu allan wedyn 'lly. Felly oes, mae yna ffactora sy'n gallu bod yn broblema, ond wrth gwrs mae'r elfen ar hwyl yr iaith yn y blynyddoedd cynnar a chi mae yna ofn wedyn Gethin sy'n yn dod ar draws y problema swn i'n ddeud ynde. Ond dwi'n meddwl bod o'n ffactor bwysig ac allan yn ffactor eitha gwleidyddol dydy, sef y tirlun ar hyn o bryd o ran staff, oherwydd mae o'n broblem ym mhob sector cael gafal ar nid yn unig athrawon sydd yn meddu'r Gymraeg, ond arbenigwyr yn y maes iaith, ond ddim jyst yr athrawon, yr staff cefnogol, oherwydd yn amlwg os di'n staff cefnogol a'n staff gweinyddol ni hefyd ddim yn rhan o weledigaeth yr ysgol i sicrhau bod bobl ifanc yn clywed y Gymraeg. Mae plant wedyn yn mynd i ddefnyddio'r gair normaleiddio. Maen nhw'n mynd i fel, wel, na, mae'n iawn siarad Saesneg oherwydd da ni'n clywed nhw siarad Saesneg. Mae Miss yn fanna'n hapus i atab i nôl yn Saesneg. So na i'm ymdrechu efo'r Gymraeg. Mae rhaid i ysgol gael y weledigaeth na i sicrhau bod y Gymraeg i'w glywed ym mhob rhan o'r ysgol a nid yn ystafell dosbarth, oherwydd mae rhywun wastad yn meddwl am yr ysgol. Wel, mae'n hawdd meddwl am ystafell dosbarth ar athro'r athrawes na sy'n cofiwch atab yn Gymraeg, triad o ora rwan i ddeud hynna'n Gymraeg, ond mae o fwy na hynny dydy. Mae ysgol yn gymuned, mae'r staff o gwmpas y safle yr un mor bwysig fel bod nhw'n clywed y Gymraeg fel sgwrs naturiol yn y gwasanaetha, yn y cyflwyniadau ac yn y blaen. A fel da ni'n deud bod o ddim yn mynd yn opsiwn hawdd wedyn ynde, o na ni droi'r sgwrs i'r Saesneg. Dwi'n meddwl bod hwnna'n allweddol be ti'n newydd ddeud yma, achos dwi'n meddwl os wyt ti'n gallu cael yr gweithlu i gyd i fod yn gwneud hynny, mae hynny wedyn yn cael chdi fewn i sefyllfa lle ti'n gorfod atgoffa plant drwy'r amser a deud please siarada Gymraeg, achos hwnna di'r broblem ynde. Os wyt ti, mae hyd yn oed anogaeth, os di rwy'n be mae rwy'n yn gael yn ôl gyn y plentyn ynde, achos yn amlwg mae Saesneg yn iaith mwy naturiol i nifer o'r plant yna, felly Saesneg ydy yr iaith hawsa, dyna di'r iaith cyflyma fatha i ni, falla'r Gymraeg ydy llawer iawn gwell gynna i sgwrsio'n Gymraeg na sgwrsio'n Saesneg. Dwi'n gweld sgwrsio'n Saesneg yn swn i'n deud chore, ond swn i'n deud bod o'n anodd. Swn i'n deud bod o'n dwi'n gweithio'n gletach pan dwi'n siarad yn Saesneg. Rwy'n fath ydi oedd nhw ffordd arall rownd ynde. Ond dwi'n meddwl bod gyntaf mae ysgol yn gorfod atgoffa a deud drwy'r amser, dyna pryd da chi'n cael yr kickback na ynde. Felly mwyaf naturiol ydi o bod pobl just yn mynd i atab yn ôl yn Gymraeg drwy'r amser ac yn y blaen. Yna mwyaf naturiol ydi o wedyn i'r plentyn sylweddoli, wel dydw i'n mynd i gael Saesneg yn ôl gyn yr unigolyn yna. A wedyn gyntaf mae'r ysgol mewn sefyllfa fel yna, yna mae'r anogaeth yna'n gallu dod i mewn wedyn yn dydi. Ond mae'n gymleth yn dydi, mae o'n sefyllfa eitha anodd i wybod be i wneud heb droi'r drol ynde. Dwi'n meddwl bod hwnna wir ar draws yr holl sector yn dydi Alaw, be ti di sôn amdano'n barod o ran rhwystredigaeth, o ran ti'n gwybod staff yn modelu, yn sgwrsio'n Gymraeg hefo'i gilydd o flaen y plant, mae o mor bwysig. Ac eto mae'r dalcen caled yna sgynna ni o hyfforddi staff Cymraeg ar hyn o bryd maen nhw fel aur i cael nhw i'r holl sectora, dach chi'n gwybod, ar draws yr holl oedranna da ni'n gweithio hefo nhw. Ac o ran stratogaeth Llywodraeth 2050 mae gennym ni fynydd enfawr i'w ddringo o ran hyfforddi athrawon sydd yn hysgolion ni, wedi bod yn gweithio'n Sir Conwy hefo ysgolion cynradd. Mae yna waith hyfforddi staff, mae yna waith newid agwedda hefyd sydd yn gallu bod yn rhwystredigaeth o ran y Gymraeg. Ti di cyffwrdd ar hyn yn barod Alaw. A creu, a wedyn mae'r negeseuon yna wedyn yn anffodus yn trosglwyddo drosodd i'n plant ni. Felly mae'r agwedda cadarnhaol mae mor bwysig, ac eto dwi'n mynd yn ôl eto i'r ddelwedd mae da ni yn greu a sy'n dod o'n ymarferwyr ni, mae o'n hynod bwysig.
da ni wedi gweithio ar ddarn o waith yn ddiweddar efo'r mudiad, creu adnodd yn bwydo patrymau iaith ar gyfer y staff i sgwrsio hefo'i gilydd. Fel bod ni gobeithio wedyn yn datblygu hyder yn y math yna o iaith, oherwydd mae be maen nhw'n defnyddio ar lawr y cylch efo'r plant yn naturiol. Mae croesi'r bont gobeithio'n llenwi'r bwlch yna, rhaid y sgript mewn ffordd, ond eto mae o mor allweddol bwysig, fel ti'n dweud, bod y plant yn clywed y staff yn siarad ymysg ei gilydd, ond da ni wedi dod i bwynt lle da ni wedi sylweddoli bod ni angen i helpu nhw yn hynny o beth hefyd, ynde. Felly, bod ni yna'n gymorth iddyn nhw hefyd. Yn dilyn y be mae Alaw yn ddeud y fanna, hyder, mae gennym ni acronym yma, da ni'n defnyddio hyder yn yr ysgol efo lot o bethau. Mae o'n gweithio efo'r trochi, mae'r hy yn sefyll am y her o siarad y iaith, mae'r yn cyfeirio at yr ymrwymo i'r iaith, y dy yn mynd am y dyfnhau meddwl, oherwydd dyna'n aml iawn mae rwy'n yn gorfod meddwl yn galetach wrth dysgu iaith newydd. Yr wedyn yn meddwl o beth i effaith hynny ar y bobl ifanc, ond yn amlwg da ni gyd i deud o yn y sgwrs yn mynd am y rôl fodelu, oherwydd yn amlwg os da ni ddim y rôl fodelu ar draws bob man, mewn ffordd da ni ddim yn gallu rhoi o at ei gilydd nachdan. Felly, mwyn i ni gyrraedd y darged yma, miliwn o siaradwyr, mae'n debyg fydd mwy o blant sydd o gartrefi sydd ddim yn siarad Cymraeg angen cefnogaeth gen ein ysgolion ni ddatblygu sgiliau yn y Gymraeg. Sut fedrwn ni felly yn y sector addysg cefnogi y teuluoedd hynny? Dwi'n meddwl bod yna lot o ffactorau ystyried y fama. Mae rhaid ni sicrhau bod yna gefnogaeth yna, bod yna adnodda. Hefyd mae rhaid ni ystyried os yna awydd gen y rhieni ddysgu'r iaith hefyd, oherwydd weithiau dyna un o'r ffyrdd gorau di bod y rhieni mynd ar daith ieithyddol efo'r bobl ifanc. Ond ar yr un pryd dwi'n meddwl bod rhaid ni wahaniaethu y gefnogaeth. Yn amlwg mae yna gymaint o ogwydd efo gwaith yn y cartref ac gosod gwaith cartra. Dwi'n meddwl bod rhaid fod yn glir efo rhieni'n aml iawn. Mae'r gwaith cartra i'r person ifanc i wneud a ddim i'r rhiant i wneud o ar ei rhannu, ac felly mi ydan ni'n gorfod bod yn ofalus iawn. Wel, os dyn nhw'n dallt y gwaith cartra, mae'n bwysig bod nhw'n gofyn wrth yr athrawon yn yr ysgol, oherwydd yn cyfrifoldeb ni di sicrhau os dyn ni'n gosod gwaith cartra i blentyn. Sicr yn erbyn yr oedran uwchradd, bod nhw'n dallt beth i gofynion y dasg, bod y plentyn yn cwblhau y gwaith adra. Ond ar yr un pryd, mae'n rhaid ni sicrhau bod ni wedi mewn ffordd roed yr adnoddau i gyd fynd efo'r dasg na, heb bod hynny wedyn yn troi'r dasg na i fod yn dasg sydd yn dasg o gyfnod y Saesneg, dim ond jyst bod y rhieni'n dallt. Ond dwi'n teimlo'n gry iawn, a mi na i ddeud hyn wrth rhieni'n aml iawn, o dwi'n poeni am yr un plentyn i dderbyn addysg Cymraeg, oherwydd fydda i methu cefnogi nhw adra. Ond y pwyslais bob tro ydy, wel cofiwch, mae'r gwaith yn y cartra i'r plentyn. Os dyn nhw yn gweld o'n rhy heriol adra i wneud y gwaith, mae'n y gyfrifoldeb yna chi i gysylltu efo'r ysgol i ofyn am arweiniad pellach ar y dasg yna. Yn sicr fedrwch chi fel rhiant rhoi cefnogaeth iddyn nhw, ond mae rhaid i'r plentyn fod yn hyderus neu digon efo hyder i wneud elfenna'r tasg ei hunan, a bod yna sgaffaldau wedyn yn ei lle i gynorthwyo wrth wneud y gwaith yna, ynde. Ia, a dwi'n cytuno'n llwyr. Dwi'n meddwl na estyniad ar waith y dosbarth ydy gwaith cartra, ynde, a pwy sydd yn y dosbarth? Y plentyn, nid y rhiant, ynde. Felly mae hwnna'n yn bwynt allweddol. Ond os oes na math o waith cartra lle mae y plentyn angen dipyn bach o help yr rhiant, fel enghraifft, os ydyn nhw'n blwyddyn 7 a dydyn nhw'n fel arfer yn mynd ar Google ac yn chwilota am bethau, maen nhw eisiau help ar gyfer hynny. Wel, dim y dasg ei hun sydd angen cael ei chyfieithu'r rhiant, ond jyst rhyw fath o crib sheet yn deud be di pwrpas y dasg, be di'r dillianna dysgu mewn ffordd, a fel bod y rhiant wedyn yn gallu jyst reid y gefnogaeth yna, ond bod y gwaith ei hun ddim wedi cael i'w gyfieithu, ynde, achos gyntaf mae rwy'n yn mynd lawr y lôn o gyfieithu, mae rwy'n efo opsiwn yn dydi, a rhan fwyaf amser nid rwy'n optio i fewn i wneud beth sydd hawsa ac yn cyd-destun nifer o deuluoedd, dyn ni'n gwybod na Saesneg fydda hynny. Felly fysa'r plentyn yn aml iawn yn gallu bod wedi gwneud y gwaith i gyd yn Saesneg a falle cyflwyno yr gwaith yna i'r ysgol, neu
jyst i gyfieithu fo'n ôl wedyn i'r Gymraeg a chyflwyno'r gwaith yna. Felly tydi hwnna ddim o reidrwydd, falle bod y plentyn wedi dysgu rhywbeth drwy gyfieithu, ond dydi hwnna ddim o reidrwydd wedi rhoid yr profiad oedd yr ysgol yn bwriadu'r plentyn gael drwy wneud y gwaith fel yna chdi. Ond os di'r gwybodaeth jyst mwyn lliwio be mae'r plentyn yn neud, jyst i helpu roid y plentyn ben ffordd, dyna falla di be mae lot o wahanol fatha waith cartra angan, ydy bod y plentyn yn cael yr anogaeth a bod y rhiant yn gallu deithio nhw, dwi'n gwybod yn union beth i fod yn neud a gallu rhoid yr genogaeth yna. Falla dyna lle mae'r elfen o sicrhau bod y gwybodaeth ar gael i riant yn bodoli ynde. Ond na, cytuno'n llwyr, gwaith y plentyn sydd i fod i wneud y gwaith, nid y rhiant. A felly os ydy'r plentyn i weld methu gwneud y gwaith, yna mae'n amlwg bod angen bod yr wybodaeth yna'n cyrraedd yn ôl yr ysgol a bod yr ysgol wedyn yn gallu ail egluro neu rhoi gwybodaeth mewn ffordd dipyn bach o wahanol i'r disgybl. Dwi'n meddwl yng nghyd-destun be da ni'n trafod heddiw, sef caffael iaith. Dwi'n meddwl, dwi'n siŵr o Alaw os ti'n cytuno efo'r oedran ifanc da chi efo. Yr ymarfer, di'r peth pwysica a ddim mewn ffordd, ac yn sicr i ni hefyd ydy gosod gwaith cartra fallai ddim yn rhywbeth a tasga sy'n hollol, wel mae rai chi neud hein adra, a fallai ddim y strategaeth addysgu a dysgu gorau yw roi be da ni isio i'r bobl ifanc cael ydy'r profiad na o ymarfer tu allan i'r ysgol ynde, ac mewn ffordd lle mae'r cyfleon yna ar gael ydy o weithiau bod nhw mewn cylch ffrindiau neu efo rhieni a mewn ffordd, a dyna mewn ffordd os da ni'n siarad am y miliwn o siaradwyr Gymraeg, wel fallai dyna, da ni eisiau edrych lot mwy arno fo ran y profiadau cartre ydy sut all y rhieni cefnogi nhw i gaffael y iaith, a dwi'n gwybod ella bod yna fwy o syniadau gennych chi yn y mudiad meithrin o ran neud hynny, ydych chi efallai'n cynnig alaw cyfleon i rieni fod yn rhan o'r daith ifanc iawn yna? Yn bendant, mae'n galonogol iawn i ni o fewn y mudiad bod yn prosiecta Cymraeg i blant a clwb coach, ni sydd rhoi y cyfle i rieni ddod i gael blas o'r Gymraeg yng nghwmni i babanod, lle da ni'n trio dod ar rhieni mewn o'r wythnosau cynta. Mae croeso i rieni ddod i'r sesiynau rheini pan mae'r plentyn yn ifanc iawn, a fel ti'n deud ynde, dyna da ni eisiau greu sefyllfa lle mae'r rhieni yn magu hyder i hunan i ddefnyddio chydig o'r iaith ymysg i gilydd o flaen i plant, fel bod y plant yn clywed sŵn yr iaith, sain yr iaith, ac unwaith eto bod yr elfen hwyliog ma'n dod i mewn, bod unrhyw riant neu ofalwr sydd yn dod i'r sesiynau rheini yn creu ffrindiau drwy'r iaith hefyd. Mae honno'n elfen holl bwysig, dwi'n teimlo. Bod na gyfla pendant i rieni newydd ddod at ei gilydd a bod na yn hynny o beth wedyn gyfle iddyn nhw ddatblygu sgiliau yn yr iaith Gymraeg, fydd wedyn yn rhoid yr hyder iddyn nhw pan fydd y plant gyda gobaith yn mynd i'r cylch, bod ganddyn nhw'r hyder wedyn i drio cyfathrebu pob hyn a hyn yn y Gymraeg efo'r plentyn o fewn y cartra wedyn ynde. Felly da ni wir yn gobeithio bod y prosiecta yma sydd gan y mudiad yn allweddol yn cymryd cam mawr ymlaen at y nod y targed mawr o filiwn o siaradwyr. Dwi'n meddwl hefyd be oedd yn wych bod os di mudiadau eraill, enghraifft yr Urdd, gwych o beth i ni o fewn y mudiad oedd y ffaith bod yr Urdd leni wedi medru cynnig i bawb ddod i'r Steddfod am ddim. Oedd yn golygu wedyn bod ni'n gallu gwerthu hynny i rieni yn y sesiynau Cymraeg i blant, clwb coach, dowch i'r Steddfod, dowch i weld sut beth ydy môr o Gymreigrwydd a bod modd defnyddio'r Gymraeg mor naturiol ac mi ddothon nhw ynde, ac oedd yn haws gwneud hynny, doedd haws i hannog nhw i ddod o wybod bod am ddim. Felly gweithio hefo'n gilydd hefyd ynde fel mudiadau, heb os. Ac yn sicr mae gennym ni'n ffodus hefyd, a mae o'n adnodd mor werthfawr sef Eisteddfod mewn ffordd cael sianel Gymraeg a faint o rieni sy'n manteisio cael hwnna ymlaen yn y cefndir, yn y cartrad efo ag Radio Cymru, clywed
clywed cerddoriaeth Cymraeg, geiriau'n cael ei ailadrodd, sawl can enwog sgynnan ni sydd yn ailadrodd geiriau yn y cutgan gannoedd o weithiau. Wel, mae o'r ffordd gorau posib i blant a bobl ifanc glywed geirfa, clywed pethau'n cael ei partryma'n cael ei ailadrodd, achos mae Eisteddfod a cerddoriaeth a diwylliant Cymraeg yn rhoi hynna ar y cyfryngau ni dydy. Wel, mi fedra i ategu hynny. Mae'n ngŵr o Fanceinion, a pan wnaethon ni gwrdd oedd gennym ddim gair o Gymraeg. Mae wedi mynychu digon o eisteddfodau efo'r plant bellach. Mae fe dal i ganu pob un gair o'r can gai elephant. Diolch yn fawr iawn i chi gyd felly am y trafodaeth heddiw. Llawer o bethau ddiddorol i'w ystyried ac edrych ymlaen at y dyfodol. Diolch i chi am wrando ar y gyfres am blant. Dyn ni'n gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau gwrando cymaint â mi ydyn ni wedi mwynhau trafod. Diolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am y nawdd i greu'r gyfres podlediadau am blant. Diolch Aled o gwmni y-pod am gynhyrchu'r podlediad, a diolch i'n holl gyfranwyr am gytuno i gymryd rhan. Gallwch chi danysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag dych chi'n gwryndo ar bodlediadau. Chwiliwch am blant. Cofiwch hoffi'n bodlediad a'i rannu efo pawb sydd efo diddordeb mewn bywydau plant. A chofiwch, os ydych chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i y-pod.cymru.